Ukwagqibela ngoThixo. Umzalwane uMabhulu uThixo sesiqala. uThixo sesiphelo sobomi bethu. Siba khona zona izinto ezenzekayo ekudleni kwethu ubomi. Ngoba phakathi kokudla kwethu ubomi sikwasekufeni. Kodwa nangona kunjalo uThixo uyaqala, uThixo uyaqhubeka. Ngalo mazwi ke noba asizothetha sonke apha, kodwa ubukho bethu apha sonke sizothi kuni hlanga ehliyo yosolana inyembezi. Kumzalwane uFlekiso likhoyo phakathi kwekhaya, kodwa uThixo yena khona. Okay. Yaye uyawuhlala ekhona. Ngalo mazwi ningazenzakalisi Senzakalisi. hlobo zami ezithanda uThixo. Ngigqibile ngoku. Avayisi. Utshilo wathi lesizokuyenza apha ekhaya. Sigqibile. Ibe kukuncedisa ekhaya ngomthandazo. Kwakokhe nebhaso elilizwi likaThixo. Ndibuyela ke mna ke kuwe ngoku. Kodwa ukuba uThixo wethu esimkhonzayo Ayinene. unako wosisindisa ezikweni elivutha umlilo asesandleni sakho kumkani. Ophongolo sonke utsha unyanisile asikombeleli. Bendingayazi mina into ba xa kuthethwa ngomuntu kuthiwa akekho. Tata uyaphi ngokumaziyo ubuze uFlekiso ubani Ubani ne. ngokumaziyo. Ndicinga ba into ebangela lonto xa ndiza kuyeka ndiyajoyina. Ngalamazwi athethwe lembongi utata uDagmo kwathi singesithandana awukho mona phezulu. Abangeli balonto bawuvayisi umuntu ngamnyapha kuthi makamfake omnye enhlizweni yakhe. Athi kusawuthi akekho enzakala. Sihlobo zami esithandwa nguThixo. UbuThixo wethu esimkhonzayo unako usisindisa. Ilizwi lamazwi kaThixo. Sihlobo zami esithandekayo. Utata uTiyosoka uthi kufa wena ulutshala kuzinto zonke ezinobomi. Athi xa ehamba nale vesi magcina namaqoma. Athi kwinhlobo zonke wenza ngokuthanda kwakho. Athi kubantu abatsha nakubantu abadala ukuphatha kwakho kunye. Kodwa uthi lo mkhonzi ubuThixo wethu esimkhonzayo unako wokusisindisa. Sonke siziselondo apha magcina amaqoma. Yenba uThixo wethu sizokuyiqinisekisa lonto ukwenzela ba ningayithandabuzi ukuthi uThixo wethu unako. Sihlobo zami esithandwa nguThixo. Enanto ingxaki xa ndizawukhwelela awusihlalo kukuthi kukungayazi indaba siphila phansi kwemihla yethu efihliweyo. Wathi lo mkhonzi wenza umthandazo wathi sifundise ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze inhliziyo ekhalipheyo. Ramende engcwele ethandwa nguThixo. UThixo wethu esimkhonzayo unako ukusisindisa. Ngosisindisa sizisa uThixo njalo magcina namaqoma. uThixo ongenayo ireverse gear madodana sekhaya ngumuntu kuphela
othatha i-reverse gear amnike kuThixo. uDavid uyibonile into uba xa ngizawukhwelela lo Thixo nguThixo nako wathi xa zama ukumka kuye wathi sefuna ukumka kuye wazibuza umbuzo wathi ndingabalekela phi na ukumka ebusweni bakho wathi noba ndingathatha amaphiko esifingo ndibheke phezulu ukhona wena noba ndingasondlabheka ezantsi kwalo mzalwane uFlekisi abantu abafileyo wathi nalapho esingandikhaphayo isandla sakho sinoThixo njalo ningamthandabuzi nazo ukuthi uThixo wethu nguThixo khona kwindawo zonke nguThixo wethu uThixo khona ngamaxesha onke kuYesu Kristu Nkosi yethu.